Nda guda zwa vhunese, but nga 2013 musi miyanga vha tshi lovha ndo ḓa nda farwa nga depression, so 2014 nda bva tshikoloni. Then u bva hone hanefho u wana mushumo zwa kuma zwa zwithu zwi no khou konḓa, even if na musi u tshi wana mushumo wa tshi wana mushumo une a u holeli zwavhuḓi, treatment ya hone i bad, up until 2017 ndi tshi ḓo decide u thoma YouTube channel. And then yeah, namusi I'm an award winning entertainment blogger, so hoyo ndi wone mushumo wanga. Nṋe ndi pfhi Roṋewa Ramaḓi, ndi bva Shandima, ndo aluwela Shandima, ndo dzhena tshikolo Shandima, nda ya Techinven nda gudela zwa marketing. So u bva hafho nda thoma u vha ndi tshi khou maketa zwithu nga haningei Venḓa, then nda mbo ḓi thoma u vula khamphani dzanga ndi nga haningei. After that nda kona u thoma u ḓa nga ngeno Joburg, zwithu zwanga zwa thoma u takuwa ubva hanefho. Ni tshi ḓa Joburg no vha ni tshi khou ita mini zwezwo? Ndi tshi ḓa Joburg nda ndi khou, zwavhuḓi vhuḓi ndo ḓa na muṅwe we a vha a tshi khou ita zwezwi zwa dzi tender, and then nda namba nda vhona uri hu na buli hanefhaḽa, nda namba nda dzhena. Ndo to ḓa ndo tevhela muṅwe muthu hu si na zwe nda ndi khou ita zwone u swikela ndi tshi swika hafhano. Lwams? Ndi madekwana, ndi khou livhuwa tshifhinga muhashi, ndi khou lumelisa na vhathetshelesi vhane vha khou ri ṱalela. Nga dzina ndi pfhi Zwivhuya Ṋelwamondo. Lwamsi ḽo ḓa musi ndi tshi vho thoma khamphani yo no pfhi Lwamsi. Lwamsi ndi hune nda bva hone, ndi Lwamondo. Okay, ndo bebiwa Lwamondo Lukau, he nda aluwa hone, nda ṱhaphudza pfunzo dzanga hanefho Lwamondo u swika ndi tshi yo u thoma pfunzo dza nṱha Vaal University of Technology. Nda ya nda ita logistics management, ndi na BTech kha logistics management, mara na zwino ndi khou ḓisa phanḓa, ndi kha ḓi vhala. Ndi tshi fhedza yunivesithi nda ya nda shuma kha khamphani yo maga dzigoloi. Nda ḓiri ndi khou ḓi shuma haningei nda vha na muloro, nda vha na bono ḽo thoma khamphani. Ndi hezwo ndi tshi tou thoma khamphani full time, nda ṱutshela ḽimaga ḽa dzigoloi. Zwa zwino ndi nṋe murangaphanḓa wa Lwams Africa Group. Kana? Ndi madekwana kha ene Miss P, ndi dovha hafhu ndi lumelise na vhathetshelesi na vhaṱaleli vha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Nṋe nga dzina ndi pfhi Kana Mudzanani, ndo aluwela kusini ka Muraga, si kule kule na Ṱhohoyanḓou haningei Venḓa. Ndo dzhena Mbilwi Secondary School, he nda ṱhaphudza hone pfunzo dzanga nga 2017. Ṅwaha wanga wa u thoma ndo u ita nga 2018 hafha Vetse. Zwino ndo graduater, ndi na degree ya law, ndi khou isa phanḓa na pfunzo dzanga hanefha Yunivesithi ya Wits. Nṋe ndi murangaphanḓa wa tshiimiswa tshe nda tshi thoma ndi kha ḓivha hanefha yunivesithi tshine tsha vhidzwa upfhi South African Youth Economic Council. Ndi tshiimiswa tsha vhaswa vha Afrika Tshipembe tsho sedzanaho na zwa lupfumo na ikonomi. Fhedzi hai ndi dovha hafhu nda vha managing director wa khamphani ye nda i thoma ine ya pfhi Marubini Consortium, ine ya ita contract mining, ine ya vha hafhu kha logistics, ya dovha hafhu ya vha kha textile industry, sara ndi tshi nga zwi vhuisa zwezwo. Ndi eneyo ya nḓisa fhano. Hezwi zwoṱhe muthetshelesi wa Phalaphala FM, nga maanḓesa vhaswa, ri khou itela uri ni kone u zwi ḓivha zwa uri namusi ro no vhidzela vhone vhaswa vhane mbudziso iṅwe na iṅwe ine vhe na vha nayo, vhone nga nḓadza zwa uri namusi na tshikhala ni i vhudzise. Owami, hafhano kha ḽa Afrika Tshipembe ri tshi khou lavhelesa vhaswa vha 631 million vhane vha vha uri a vha na mishumo, vhunzhi havho ndi vhaswa vha vhasidzana. Sa mufumakadzi uri mini ngazwo? Nṋe khamusi zwi to bva kha uri futhi ndo aluwa mahayani, thi a thi ngo vhuya nda vha ndo vha muthu ane like nda believer khamusi kha uri ndi khou tea u vhona uri khamusi muṅwe muthu u khou mpha mini kana u khou ita mini. So for me zwo ḓa easy luṅwe uri musi ndi tshi thoma u vhona uri hai, besides nda ndi tshi struggle na dzi boss musi a kha ḓi shuma, musi ndi tshi kha ḓi shuma nda ndi tshi struggle shem. So Ai, nda namba nda zwi vhona uri khwine ndi musi ndi tshi to ita zwithu zwanga. Ndi kale but ndi kha business. YouTube i to vha uri ndi yone business yanga ine yo tshimbila zwavhuḓi, i khou tshimbila zwavhuḓi. But ndo no vha na dzi business nnzhi. Murahu hange nda ndi tshi bika, ndo rengisa goloi, nda renga trailer, nda vha ndi khou bika hezwi zwiḽiwa zwine vha zwi wana lurumbu lwa bada, vhathu vha khou rengisa. Hau nṋe ndine nda ndi tshi vha ndi hanefhaḽa, ende nga tshiḽa tshifhinga unga nda na miṅwaha ya 26. So I think uri kharali kha advice khamusi ine nda nga to ifha kana zwine nda nga zwi amba zwone ndi zwori arali muthu ane iwe muṋe wa ḓivha uri una bono ḽifhio, zwine wa khou zwi ṱoḓa nga vhutshilo hau ndi zwifhio, a u nga ḓo sokou dzula wa lindela, ngori ndi vhathu vhanzhi vho lindelaho. So u tea uri u takuwe u vhone uri ndi zwifhio zwine wa nga zwi ita, u thome u zwi ita. Arali u thoma u rengisa masimba, u ḓo thoma hanefho. Arali u khou tea u thoma ngo tshimbila u tshi kuvha zwiambaro zwa vhathu, u tea u thoma hanefho. U songo vha muthu ane wa vha na pride, ngori tshiṱori tsha muthu muṅwe na muṅwe ane a vha successful namusi, vhathu vha tshi amba uri ro thoma gai na mini na mini, u a kona u thoma u zwi pfa uri ya vhathu vha bva kule vha khou zwi vhona. Kha ri humele murahu bva musi a tshi kha ḓi rengisa zwiḽiwa tsini na bada, u itela uri na vhaṅwe vhaswa vha kone u vulea vha zwi pfesese uri nga ngoho zwa vhukuma lwendo luṅwe na luṅwe ṅwana u thoma ngo bebiwa kokovha a tshimbila a kona u gidima. O thoma haningei, zwo ḓisa hani uri a na miṅwaha ya 26 a vha khou humbula nga u bika, ngori vhaswa vha na maḓuvha zwa zwino vha kha dzi social media, a na miṅwaha ya 26 vha khou ḓivhudza uri nṋe ndi tou rengisa tsini na bada, ende ri kha ḓi ḓo ḓa ngei kha maafkhada lwams. Ya, nga nṱhani ha uri nga hetshiḽa tshifhinga nda ndo wana mushumo kha iṅwe khamphani, ngori a ri tshi shuma vha sa holeli, ende nda ndi na goloi, so nda pfha uri ndi khou itani nga goloi ndi sina mushumo, i ṱoḓa peṱirolo, i ṱoḓa zwithu. So ndi pfha uri khwine kha ndi dzule fhasi ndi sedze uri ndi tshifhio tshine nda nga kona u tshi ita. So ndi afho he nda wana offer, hu na vhaṅwe mufumakadzi vhane vha khou rengisa trailer na spot tshine ya i khatsho rodipoto nga ngei, then nda ya nda rengisa goloi, nda badela, nda rengela trailer, nda thoma u bika. So hezwi zwo uri khamusi nṋe a thi believe kha uri u ḓo naka u na nḓala, ndi a funa zwiḽiwa. So a bva khou rengisa a ya gai? So ndo ri ndi tshi litsha u rengisa, nda dzhena kha YouTube, ndi tshi thoma u find u wanulusa zwa YouTube na uri YouTube ya badela. Ndi tshifhinga tsha musi ndi tshi khou bika. So nda Khamusi kha ḓivha uri mukanga, ndi khou ḓo ri ri bvisele khagala vhathetshelesi uri musi a tshi khou thoma YouTube, u khou thoma YouTube nga founu ine ya vha nayo, hu sini hu na zwithu zwoṱhe zwine a zwi ṱhoga. Nga hetshiḽa tshifhinga u to amba ngoho nṋe nda ndi tshi si wana, so founu yo nda ndi khou i shumisa ḽiṅwe ḽi BlackBerry ḽa kale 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 ḽa sina khamera. So zwe nda ita zwone ndi zwa uri nga hetshiḽa tshifhinga, ngori thiri nda khou rengisa rodipoto, nda khou dzula huṅwe rodipoto nga hanefhaḽa, ndi kha ḓi humbula ri khou badela 3000, so ra ro dzhenisa deposit ya 3000. So ha vha na Samsung J4 kana ndi J3 ye nda i vhona i tshi khou ita 3000, uri ri wane heiḽani phone ra tea u pfuluwa rodipoto uri ri dzhie deposit, ra ya Soweto Klipspruit, swika ra renta back room haningei, I think back room ya i khou ita vho 1.7. So just uri ndi wane heiḽa 3000 ndi kone u renga phone, ende ya vha uri ndi yone phone yo thoma u dzheni yanga u swikela ṋamusi une ya. Tshiṱori tshine tsha vha uri tshi a ṱuṱuwedza nga maanḓa. Lwams, kha ri humele murahu hangei musi ni tshi kha ḓi rengisa maafkhada u swika ni tshi ḓo fhaṱa Lwams Africa Group. Okay, ndi mbudziso ya vhuḓi badi muhashi. Lwams tshi thoma a zwi ngo tou leluwa nga nḓila ine vhathu vha zwi vhona ngayo zwino. Ho vha na dzi up and downs nnzhi nga maanḓa, ho vha na dzi sacrifice dzo iteaho haningei murahu. So ho ḓo ri just before COVID company yo vha yo no vha established, but ra vha ro affectiwa nga COVID, and the company needed finance to uri i kone u tshila. So ri Tshivenḓa tsha ta tshi nkanganyisa. Company ya vha i khou ṱoḓa masheleni. Ya vha i khou ṱoḓa masheleni uri i kone u tshila. Nda bvula pride ye nda vha ndi nayo uri if ndi sa tshiṱaraṱani nda ita zwithu zwino uri zwi nga mpha income, company zwi amba uri yanga i ḓo ngwandamela. Vhashumi vhene nda vha navho vho no paḓa 20, mishumo yavho i ḓo fhela. So nda dzhia tsheo uri andi yo dzhia mafukhada Venḓa, ndi ye fhethu ho no nga vho Thembisa, ndi tshimbile na Joburg, nda rengisa mafukhada. Na ngoho mafukhada a rengisiwa, Lwams Africa Group i kha ḓi survive na ṋamusi. Ṋamusi ri tshi khou amba no thola vhathu vhangana? Khamphani ya vho riṋe i na vhathu vho no swika vha 25. 25. Okay. And okay. And then sorry mujana haṋu hu na dzi, I think kha mbudziso yo thoma thingo amba zwo ri ita mini. Hu na dzi upcoming projects na uri dzi khou ḓa, dzi ḓo thola miṅwe mishumo, dzi ḓo create miṅwe mishumo yo no paḓa 15. Okay, maybe high level summary, ndi to brief uri Rams Africa Group i ita mini. So Rams Africa Group ina dzi business activities tharu, ina division tharu, ina plastic injection molding, ya vha na 3D printing, ya vha na urethane products. So just u tori ndi explain uri zwi amba mini nga Tshivenḓa. Kha plastic injection molding ri vha ri khou nokisa ma plastic. So ri receive dzi plastic pallets dzi khou ḓa sa raw material, ra dzi nokisa kha mutshini wa injection, then ra vha na foromo yo ita mabakete, nga tshikhuwa ndi mold, ra vha na foromo yo ita dzi number plate holders. Anything plastic that you can see hafhanoni tsho to moldiwa. So ri a kona u ita hezwi zwithu nga plastic injection molding. Then kha 3D printing a i ngo fhambanela kule na plastic injection molding. U tou uri 3D molding i producer kana i ita zwithu nga small quantity, nga zwiṱuku. So normal 3D printing ri shumisa for prototype, dzi sample. Then if customer approve sample, ri mbo ḓi ya ra shumisa plastic injection because ya kona u ita mass production. Havha na activity yo fhedza ine uri ri a ita ndi urethane products. So urethane products nayo ita zwithu zwo no nga dzi plastic, dzi rubber, mara hafho hu vha hu khou shuma chemical reaction. So ri shumisa dzi chemical reaction ra forma product, then ya oma. Ndi khou ṱoḓa u ḓivha uri zwo ḓisani muhumbulo waṋu uri ni ḓi wane ni tshi khou dzhena kha nḓowetshumo iyo, ngori a si zwithu zwo ḓoweleaho zwine muswa ane a vha hayani zwa zwino Venḓa a nga sokou tou vuwa zwi humbula uri hai, ri ndi lingedze zwa mapuḽasitiki. Ya, ndi mbudziso ya vhuḓi badi, and maybe u to zwisa kha vha thetshelesi ngeyo nnḓa. Ndi nṋe muswa muṱuku ene vhori u kha plastic injection industry. Zwo motivateaho kana zwi ita zwori ndi humbule nga u tshila zwa plastic, ndo dzula fhasi nda zwi vhona zwori vhaswa vha vho riṋe ro ḓi sendeka kha dzi tender. Ri funa badi u to wana dzi tender ra supplier, but we don't think about industrialization. Ina vhori industrialization is future. Musi company i tshi owner product, if ra produce i tshipika ra tsho itiwa nga plastic, for example, huna company ina vhori kha injection, if you own product, iva i yaṋu, i belonga kha company. It depends kha dzi sales dzaṋu. Luambo. Oh, sorry, zwi dependa kha vharengisi vhaṋu uri vha kone u maketa u guma gai, than uri ndi ḓi sendeke kha uri ndi ḓo wana tender ya gai na gai, then ndi sa wana tender zwi amba uri company ya vala. Ndi zwone zwo motivateaho zwo uri ndi ri no what, vhumatshelo ndi industrialization, u owner product manufacturing. Ri tshi ro ḓigeḓa muthetshelesi wa Phalaphala FM, sa nḓila yo pembelela vhaswa vha 1996, ro ri dzule na havha vhaswa vhane vha vhori vha khou shuma zwavhuḓi nga maanḓa, vha nga vha ṱuṱuwedzo kha nṋe na vheiwe ne na khou ṱalela zwa zwino, kana vheiwe ne na khou tou ri thetshelesa, uri na vheiwe ni kone u vuwa vho ni ḓisikele mishumo. Ngori haya mafhungo o ri ḓo dzula sa vhaswa ngo ra ro lindela muvhuso u tshi ri itela zwiṅwe zwithu, ri tshi khou ḓi zwi vhona uri ndi lini ro dzula ro lindela. Lwa musi o sumbedza mafhungo a dzi tendership, ini muṅwe wa vhaswa vhane vha uri vha khou shuma zwavhuḓi kha heiḽa nḓowetshumo ya dzi tender ro ṋewa, ndi khou ḓo ḓivha zwa uri ndi mini zwine zwa khou ni ita uri ni kone u swikelela zwine na khou kona u swikelela zwone. Ni kha ḓivha hone vhunzhi ha vhaswa ri khou ri tshi lavhelesa ra vhona vho thoma, vha ri sumbedza zwithu uri ro swika riṋe ri khou nyanga u vha khubisa, ra wana ṅwaha u ḓaho zwi tshi tou nga ri pfhi a zwi tsha tshimbila zwavhuḓi. Ini ni khou zwi kona hani? Nṋe ndi khou zwi kona ngauri tshelede ine nda i wana nga hangei kha dzi tender, ndi investor kha private ya yo ita dzi partition. Ndi shuma na dzi business dza dzedzi dza dzo ita dzi, ndi ita dzi office dza private. So ndi make sure uri ndi tshi tshila nga hangei ndi isa tshelede nga hangei kha zwithu zwine everyday ndi ḓo kona u vha ndi khou kona u survive. Hu na vhaswa vhane khamusi ni ya ḓi swikelela hune na dzula navho, khamusi na vha eletshedza vhane na khou zwi vhona zwori a ho thomiwa mafhungo a dzi tenda mara ri khou khubisiwa hafha? Ya, vha hone vhane nda dzula navho, ndi a vha eletshedza uri hey guys, hezwi zwithu zwa dzi tenda a zwithu zwine na nga to dzula na sedza zwone na ri zwi ḓo dzula zwi khou ḓa, ngori a zwi pfhi ndi zwa nnyi. Tshithu tshe na tshi wana this week, next week ni tshi ya nnḓu tshi tea u waniwa nga muṅwe. So it's better ni tshi wana tshelede heyo ine. Na vha no i shuma kha hezwo zwithu, ni ye ni investe kha zwithu zwine ni ya ini muṋe ni ḓo kona u survive u ya hoya ni sa tsha dependa kha zwithu zwa dzi thendara na mini. Nṋe ndi khou ṱoḓa uri namusi heinoni mbekanyamushumo i tshi sala i tshi swika magumoni hu vhe na muṅwe muswa no ḓo uri o thetshelesa a tevhele ḽiṅwe buḓo ḽine ḽa vha hone kha vha vhaswa vhane ra vha navho kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndo amba muthetshelesi wa Phalaphala FM musi thi kha ḓi tou thoma uri ro dzula na mudzulatshidulo wa tshiimiswa tshi no vhidzwa upfhi South African Youth Economic Council kana Mudzanani. Ndi khou ṱoḓa ḓivha zwa uri tshiimiswa tsha vheiwe tshi thusa vhaswa nga nḓila ḓe, khamusi nga murahu musi ri sathu amba uri tshi thusa vhathu nga nḓila ḓe, ni thoma uri ṱalusela tshone uri ndi tshiimiswa ḓe nahone vhaswa vhane vha khou thetshelesa vhane khamusi vha nga vha vha tshi khou ṱoḓa thuso nga khatsho ni vha thusa nga mini? Ndo livhuwa Miss P. Tshiimiswa tshashu ndi tshiimiswa tshine nga luisimane vha ḓo tshi vhidza uri ndi lobby group, ine ya vha i tshi khou lwela uri vhaswa ri khou ṱoḓa vha vhona navho vha active kha dzi high end sectors ri tshi khou sedza ikonomi yashu. Ri na footprint kha mining sector na energy space, hune ro no amba na muhasho wa Minister Vho Mantashe uri musi ri tshi khou amba nga mafhungo ane a vhidziwa upfhi renewable energy, ri tshi khou ṱutshela khamusi hezwi zwine zwa nga coal kana nuclear, ri khou nyaga uri vhathu vhane vha ḓovha vha tshi khou benefita kha heiḽa sector hu vhe hu vhaswa, ngauri hu na vhaswa vhanzhi vho no sumbedzaho dzangalelo ende vhane vha vha na maanḓa a u kona u contributor kha heḽia sia. Ri khou dovha hafhu ra sedza industry yo no nga construction, ri dovha hafhu ra sedza industry yo no nga property. Hu si uri vho khamusi ndi khou hanedzana na mafhungo ane vhaṅwe vhaswa vha khou amba hone vho lini, mara ra sedza ikonomi yashu ya Afrika Tshipembe na ikonomi dzoṱhe dza ḽifhasini, muvhuso kana government u tamba role khulwane nga maanḓesa uri private business dzi ḓiwane dzi tshi khou aluwa. Zwino riṋe ri vha ri khou amba na muvhuso na private companies u vhona uri muvhuso u khou itani u itela uri hu kone u vha na environment ine ya vha conducive for vhaswa vhane vha vha na mabindu maṱuku na zwiimiswa zwihulwane zwine zwa khou operate kha ikonomi yashu. Riṋe ri na structures zwo fhambananaho zwine zwa thusa vhaswa. Ri na zwine ra zwi vhidza SMME Hub, i hone kha website yashu online, ine vhaswa vha re na even just a simple thing sa business idea vha yo kona u ya hanefhaḽa vha applya. Ri vha fha access kha to dzi accountant dzine dzo qualifya, ri vha fha legal assistance, ri vha thusa ngo vha developela dzi business plan. A ri gumi hafho vho lini, ri vha thusa nga compliance. Vho no fhedza nga compliance, ri a kona u vha isa kha zwiimiswa zwine ra vha na vhukonani nazwo zwo no nga IDC na SEFA. Ri ri vhaswa khe vha ro vha developer, vha khou wana khamusi dzi tendara from zwibadela, mara zwino vha khou nyaga u industrializer, vheini ni nga vha supportisa hani ngori vha na dzi purchase order kana vha na contract kana vha na appointment letter. Ndi hafho hune riṋe ra kona u thusa dzi business dza vhaswa dzine dza vha ṱhukhu uri dzi kone u ita zwine zwa vhidzwa pfhi scaling up, ngori ro ri tshi sedza ra vhona uri a si mabindu manzhi ane a khou wana dzi thendara ane a ya kona u tshila a sa khou wana thendara kha muvhuso. Zwino ri khou thusa vhaswa uri namusi arali vha sa khou wana support yo no khou bva kha muvhuso, vha kone u vha na zwine ra zwi vhidza uri sustainable businesses. Ra dovha hafhu ra vha ṱuṱuwedza uri vha sedzane na dzi sector dzine dza vha easy uri vha kone u dzhena khadzo. Khaladzi hafhanoni yo ḓi sumbedzisa uri YouTube ndi platform ine vhathu vhanzhi vha khou ita tshelede nga khayo. Ndo vha na privilege ya u interacta na muṅwe muswa ane a vhidzwa upfhi Thabang Mulea, a khou mbudza nga tshiṱori tshawe uri o thomisa hani. Ṋamusi u khou producer film heyi ya Gomora ine vhathu ra i ṱalela, ndi khamphani ya muswa yo thomiwaho tshiṱaratani, mara ṋamusi i khou ita zwithu zwihulwane. Zwino ri vha ri khou ṱuṱuwedza vhaswa uri hezwo zwithu ni tea uri ni zwi ite na vheiwe, mara arali ni tshi khou kundelwa ni ḓe kha riṋe ri kone u ni ṋea thuso ine na khou i ṱoḓa. Tshiṅwe tshithu tshine ra khou tshi ita zwino tsho no khou thusesa vhaswa vhanzhi nga maanḓesa, ri khou thusa vhaswa uri vha kone u wana zwitifikheithi zwa u funza luisimane mashango ḓavha, nga maanḓesa haya ane a vha Asia. Ndi zwithu zwine zwa vha no ri ngoho zwa vhukuma ndi zwine ra nga zwi vhidza easy money. Vhaswa vhanzhi vhane ra khou vha thusa vha khou kona u ita nga ṅwedzi vho 24 25,000, vha khou ḓi shuma vha hayani. Tshine vha tshi ṱoḓa ndi Wi-Fi fhedzi, vha kone u redzhisitara khoso ya vhege mbili fhedzi, vha wane certificate. U bva afho vha khou kona uri vha kone u ḓi shuma, vha wane tshelede yavhuḓi, vha kone u ḓi alusa na hanefho hune vha vha hone. Zwithu zwivhili zwa u fhedzisela zwine ra khou sedzana ngazwo ndi Skills development na u thusa vhaswa uri vha kone u ḓiwana vha magudedzini a nṱha, ngauri riṋe sa khantsele ri tenda nga maanḓesa uri naho arali vhathu khamusi vha sa khou kona u tou wana pfunzo, mara uri vhaswa vha ḓiwane vha kha heiḽa environment zwi a vha thusa uri vha kone u vha exposed, vha kone u ḓivha uri ndi gai hune vha khou tea u sedza hone, ndi gai hune vha khou tea u investa hone. Zwa dovha hafhu zwa vha thusa futhi uri vha dovhe vha pfesese uri zwithu zwo no nga pride a zwi nga vhaisi fhethu, zwithu zwa u sa kona u collaborate na vhaṅwe vhaswa uri ri kone u tikedzana a zwi nga ri isi fhethu na zwone. And then tshiṅwe tshithu tshine nda khou nyaga u amba tsha u fhedzisela Miss P ndi tsha uri nga maanḓesa kha vhaswa vha re mahayani, vha na access kha, kana ndi nga tou ri ndilo dza mavu, kana vha na mavu zwavhuḓi vhuḓi. Hu na ikonomi ine nga khamusi miṅwaha miraru yo no khou ḓa i ḓo vha ikonomi ya maṱhakheni vhukuma, i vhidzwa upfhi cannabis economy. Cannabis ndi a thi ḓivhi ndi nga tou zwi vhidzisani nga Tshivenḓa, mara ndi tea u vhudza vhathetshelesi uri cannabis a i shumisi vhudaiwa fhedzi, i shumisiwa in the pharmaceutical sector u vha i tshi khou ita mishonga. Heiḽa industry muvhuso washu wo dzhia tsheo ya uri i khou ḓo i deregulator, and zwi ḓo pfisa badi vhuṱungu kana zwi ḓo vha masinḓa mbilu arali vhaswa vhane ra zwi ḓivha uri ndi kale vha tshi khou zwi hulisa hezwi zwithu vha sa nga koni u benefita, mara hu tshi ḓo benefita mabindu ane a khou owniwa nga makhuwa. Zwino ri tea u ṱuṱuwedza vhaswa vhashu vha re na access kha ndilo dza mavu uri sedzani zwavhuḓi, ḓani kha riṋe sa tshiimiswa ri ḓo ni thusa uri ni kone u dzhenelela. Zwi ḓi vhuya fhethu thihi kha vhulimi hune vhunzhi ha vhaswa vha tshi zwi lavhelesa vha soko vhona ungari ndi zwithu zwi no bora. Fhedzi nṋe tshithu tshine tsha ndinesa nga maanḓa kana ndi uri kha hedzi mbalombalo dzoṱhe dzine dza khou ambiwa nga ṅwaha nga ṅwaha dzi khou gonya dzi tshiya, and a si vhaswa vhane vha vha uri ri khou amba nga vhaswa vha si na mabambiri, ndi vhaswa vho yaho tshikoloni, ndi vhaswa vha re na mabambiri mara fhedzi a vha khou shuma. Tshiṅwe tshithu tshine ra ri tshi lavhelesa ra tshi vhona ndi tsha uri vhunzhi ha hedzinoni khamphani dzine dza vha hone u wana uri vha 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 tshi khou ḓi vhuyedza vhone vhaṋe kana vha vha tshi khou engedza miholo ya vhathu vhane vha shuma navho, fhedzi wa wana hu sina zwithu zwine zwa khou itiwa khamusi hune ra nga wana uri vha khou vulela 40 ḽa vhaswa. Ndi zwone hu na dzi internship, mara hune vha khou vulela vhaswa vhane vha khou ri vhaswa we hafha no ri khou ṱoḓa vhaswa fhedzi uri vha ḓe vha shume. Ndi vhona ungari kha heyo thaidzo yo tou ralo ri nga tou zwi itisana. Miss P, arali ra sedza khamusi ḽifhasini, tshithu tshine tsha thusa uri dzimbalo dzi kone u tsa zwavhuḓi zwi tshi ḓa kha sia ḽa vhathu vha sina mushumo ndi zwithu zwine zwa vhidzwa pfhi small businesses. Fhano Afrika Tshipembe a huna ṱhuṱhuwedzo nga maanḓesa yo no khou bva kha muvhuso ya u ṱoḓa u tikedza mabindu maṱuku, ngauri vha sedza zwavhuḓi vhuḓi zwi a konḓa nga maanḓa uri u bvelele arali u muthu ane a khou ouna bindu ḽiṱuku afha Afrika Tshipembe, ngauri muvhuso u ḓo vhudza nga tax ine ya vha 29%, ende ndi a kholwa vhaswa vha re afha vha khou badela tax ngori ndi zwa vhuṱhogwa. Muvhuso u ḓo dovha hafhu wa ri vhudza nga dzi regulation dzine dza vha na uri dzi a konḓa. Zwino riṋe sa tshiimiswa ri dzula ri khou vhudza muvhuso uri arali muvhuso wa sa ita tshipiḓa tshawo a hu nga konadzei fhano Afrika Tshipembe u alusa bindu. Ra sedzesa nga maanḓesa zwino hu na tshenzhemo ya load shedding ine a i kwami mabindu maṱuku fhedzi, i khou kwama na mabindu mahulwane. Arali ra sa lugisa kana ra sa tandulula heyi challenge, ri nga si kone u vhona dzi mining houses dzi tshi khou u hula kana dzi tshi khou reinvesta kha ikonomi yashu, ngauri environment a i tendi. Ra ya khamusi Limpopo, ndi a zwi ḓivha uri hu na miminerala minzhi ine ra khou i maina. Ri khou maina platinum, hu na maini wa Mogalakwena, ri khou maina diamond futhi Musina, maini muhulwanesa. Mara zwithu zwoṱhe zwo no khou mainiwa fhaḽa fhethu zwi khou isiwa mashango ḓavha u itiwa hezwi zwo no vhidzwa upfhi beneficiation, zwa dovha zwa vhuisiwa fhano. Zwino arali riṋe ra sa vha na muvhuso une wa ḓo vhudza edzi dzikhamphani uri arali vhewe ni khou maina diamond fhano, ni tea u i beneficiate fhano, ni khou shumisa zwikili zwa fhano, ndi hone ri tshi ḓo zwi alusa. Mashango manzhi a khou zwi ita, Namibia na Botswana zwi khou zwi ita, na riṋe ri khou tea uri ri zwi ite, ndi hone ri tshi ḓo kona u sika mishumo yo vhalaho. Ende ndi ngazwo ndi tshi khou ri musi ri tshi takuwa hafha na musi vhaswa vhane vha khou ri ṱalela na vhane vha khou ri thetshelesa vha funa u vha vha na muhumbulo wa uri vha nga ita mini, nga nṱhani ha uri ri khou zwi vhona zwa uri hezwo zwine na khou amba a zwi khou itiwa, zwi amba zwa uri nga si dzule sa vhaswa ra peta zwanḓa. Owami, kha ri ḓo lavhelesa u ḓifulufhela hau iwe sa mufumakadzi na uri u vhe independent. Ndi khou zwi amba nga luisimane uri a kone u zwi pfesesa zwavhuḓi. Zwi thusa hani muswa ane a ḓo ri o dzula fhasi a ḓivhudza zwa uri ha nṋe ndi ḓo tou maliwa, nṋe ndi tshi maliwa thi tsha ḓidzhenisa kha zwiṅwe zwithu. Ro vhona uri o vha na vhushaka ha sa tshimbile zwavhuḓi, u vhona ungari ndi zwone zwo ṱuṱuwedzaho nga nṱhani ha uri ene muṋe a vha na vhuḓifulufheli nahone ene muṋe a vha khou ḓishumela uri a kone u takuwa ra hai nṋe hezwi a zwi khou ntshumela, nṋe ndi khou ṱuwa. Eish, sorry. Ei, dzi a vhuya. Ah, hei. U ramba ngohe muthu ane nda muvhona ṋamusi a musidzana kana a mufumakadzi a tshi ḓivhudza uri khamusi ene u ḓo wana munna a re na tshelede, a vhe na ḓo muṱhogomela na mini zwoṱhe. Thaidzo ndi uri muthu ndi wa Mudzimu a si wawe. Tsho thoma a nga ni funa ndi zwone, khamusi na ḓipfha uri ho ndi wanga lwa tshoṱhe, but Mudzimu vha decide uri vha khou mu dzhia a thi. And then the other thing tshine nda nga tshi amba ndi tsho uri u kona u ḓiimisa nṋe financially or zwi tshi ḓa nga kha masheleni. Nṋe muthu wa vho mmala a mudededzi, so ndi muthu ane o vha a khou shuma. Arali nda muthu ane nda feel uri ndi khou ṱoḓa u dzula fhasi, nda ḓo ḓivha ndo dzula fhasi ra ḓi ḽa yeneyo yawe ya vhudededzi. Mara nṋe nda ndi tshi pfha uri hai ndi khou ṱoḓa zwihulwane for nṋe muṋe, u khou zwi vhona. So ya musi zwithu zwi tsha tshimbila zwavhuḓi u tshi vho thoma u vha na dzi abuse, zwo kona u leluwa uri ndi takuwe ndi ṱuwe u bva hone hanefho ndi ḓe ndi ḓiwanele fhethu. A thi ngo vhuya nda thoma khamusi nda ya hayani hune ndi ḓo swika na vha ni khou dzula khamusi khou sokou pfhi he mbuya vhuhadzi mini mini mini. Nṋe thi ngo ṱangana na zwezwiḽa nga nṱhani ha uri ndo ḓi ṱutshela nda swika nda vha ndi khou ḓi dzulela nga nṋe muṋe ndi ndoṱhe. So ndi soko pfha uri vhafumakadzi u to amba ngori ri tea u vha na khamusi ndi nga ri na mulilo une wa swa uri wo rali iwe muṋe u kone u vha na tshelede yau, especially arali u na vhana, nga nṱhani ha uri hu vha hu si tsha vha iwe muṋe u woṱhe. So u vhona vha na vhaṅwe vhathu vhane wo vha ḓisa fhano shangoni vhane vha ḓo vha vho sedza iwe arali munna a lovha kana vha ḓo vha vho sedza iwe arali munna a ṱuwa. So ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa uri vhasidzana vhaṱuku vhahulwane ri vhe vhathu vhane ra ṱoḓa u ḓiimisa nga vhoriṋe vhaṋe. Ende ri ḓisikele mishumo arali zwi sa khou konadzea. Ya, ri ḓisikele mishumo arali zwi sa khou konadzea. Nṋe ndi soko pfha uri vhathu vhanzhi a vha pfesesi uri business ndi zwone i a konḓa, a si tovha zwithu zwo leluwaho. Nṋe na nṋe ndo rali ndo no vha na business nnzhi dzine a dzi ngo tshimbila zwavhuḓi, but nga nṱhani ha uri a thi imi, ndi dzula ndi tshi khou phusha tshi no khou tevhela, ndi khou phusha tshi no khou tevhela hune ndo wa hone, ndi khou sedza uri afhanoni khamusi ndo khakha gai, uri ndi make sure uri mistake we nda u ita zwino a thi nga ḓo dovha nda u ita kha business yanga i no khou tevhela arali heinoni i songo tshimbila zwavhuḓi. Business na tshelede, hedzi tshelede dzine vhathu vha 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 khou dzi hola, muthu a khou vuwa a tshi khou shuma, ndi tshi pfha vhathu vha tshi ri ndi khou hola vhugai vhugai, ndi a mangala zwa serious nga nṱhani ha uri ndi a pfha uri habe ndi tshelede ine wa wana uri muṅwe muthu u a kona u ita nga maḓuvha mavhili fhedzi. So u ḓo ḓi tovha mafhungo uri u tea u vha na tshivhindi, wa dovha wa vha na tshivhindi tsho uri u ḓo phesiwa dzi dreams dzau na uri zwine wa khou ṱoḓa zwone ndi zwifhio. Ngori nṋe ndo no vhona vhathu vhanzhi vhane ra ro dzula roṱhe ri si na mishumo, ṋamusi arali na vha sedza vha kha ḓa vho dzula vha kha ḓi humbela data, mara nṋe hune nda vha hone ende hu si nga mafhungo uri khamusi ha tou vha na zwiṅwe zwithu zwine zwo ri fhambanyisesa. Tsho ri fhambanyisesa fhedzi tsho vha tsho ri nṋe ndo vha willing uri ndi ḓo shuma nda wana dziṅwe nḓila. Sa zwezwi ndi khou amba nda khou bika, nda khou ita mini, ndi tshi khou ita mini, nda ḓi vhuya nda wana YouTube ya vha yone tshimbila, a u nga ḓo ḓivha ndi tshifhio tshi no ḓo tshimbilela lu sa zami tshithu. Ro ṋewa kha ri ḓo lavhelesa fhungo ḽo wo tshi vutsheledza, o wa mme sumbedza mafhungo uri a thi ngo ima ndo wa ndo vutsheledza mafhungo a dzi thendara. Ndi khou amba uri si mafhungo ane muthu a nga to ri ndi khou tou ḽa hone hanefha fhedzi. U nga ḓi ya wa bida na vhaṅwe zwa sa tshimbile zwavhuḓi, vhaṅwe vha ri hai Miss P a ri khou hana vhewe ni khou amba ngori wane mishumo, fhedzi ndo ya nda lingedza a thi ngo i wana iḽa thendara, nṋe ndi khou litsha ndi khou ḓi dzulela. Kha ri lavhelese heḽo fhungo ngori vhaṅwe vhaswa a si uri a vha khou ṱoḓa, vha khou tou nyama. Tshiṅwe ndi zwone Miss P, zwithu zwa dzi thendara a zwo ngo laṱa nga nḓila ine vhathu vha humbula uri zwo laṱa ngayo, mara iwe muṋe u a kona u vha na u ima wa ri ndi ḓo i wana heyi ndi yanga, ndi ḓo nṋe ri a kona u ya ra submit dzi document na vho Mpumalanga ri tshi khou bva Joburg, ri sa zwiḓivhi zwo ri ḓo zwi wana, ri a kona u ya ra submit, ri a kona u takuwa ra ya Venḓa haningei ra submit zwithu ri sa zwiḓivhi zwo ri ḓo zwi wana. Ni ḓi to mangala ni khou foineliwa ini a no zwi wana. Ende zwi amba zwori hezwo zwi khou katela na kha miṅwe mishumo yo ngo fhambana, ri sa khou tou lavhelesa mafhungo a dzi thendara fhedzi. Yes. So u ḓiimisa iwe muṋe wa ri u vha na lutendo, muthu u tea u vha na lutendo uri hetshiḽa ndi khou yo tshi ita ndi ḓo tshi wana. Muthu u ha tei u nyama. Nṋe ndi so ndi a ḓi swikelela hune ha fhela 2 months hu sina mushumo, nda dzula 2 months ndi sa shumi. Mara arali na no ri khubisa nga iḽa yo thoma, khere ndi vhe ndo ri nga iḽa yo thoma ndi ri ndi nyaga ni mbone ndi ni khubise nga dzi frupa, nda ḓa ndi sa khou tshila. Ngo zwone. Ndi khou ḓo ri ri lavhelese mafhungo hainoni a vhaswa, ri tshi khou tou lavhelesesa nga maanḓa uri a zwo ngo leluwa. Ri tshi khou lavhelesa hune muthu a vha a tshi khou thoma hone, kha musi u vha ṋea fulufhelo ḽa uri thomani, nṋe khezwi ndo thoma u bva hune nda vha hone, zwino ndo no vha hafha. Naho khaedu dzi hone dzo yaho ngo fhambana, ngauri ro pfa mafhungo a load shedding kha wa miḓagasi kana wa amba vhaṅwe vhathu ndi nga nṱhani uri khaedu dzine vha vha tshi khou ṱangana nadzo, musi vha tshi ṱangana nadzo vha mbo ḓi nyama. Kha musi vha vhudzeni vho dziṅwe dzi khaedu dzine ine vha ni tshi khou ṱangana nadzo kha kushumele kwa ḓuvha na ḓuvha. Ndo livhuwa mbudziso, ndi mbudziso ya vhuḓi nga maanḓa. Tshine nda nga thoma ngo amba tsho ndi zwa uri a huna business i sa ṱangani na dzikhaedu. Ḓuvha na ḓuvha ri tshi ya mushumoni ri vha ri khou zama u kunda khaedu dzine vho ri khou ṱangana nadzo. Tshiṅwe tshifhinga wa shotha na tshelede yo badela vhashumi, ndi dziṅwe dza dzi khaedu khulwanesa dzine khamphani dzi a ṱangana nadzo. Mara zwo rali a ri fheli maanḓa, ri dzula ri khou phusha ri tshi ya phanḓa, ngori wa fhela maanḓa ri ḓo ḽa mini, vhana vha ḓo ḽa mini, vhana vha vhashumi vhane vha khou shuma kha khamphani ya Lwams Africa Group vha ḓo ḽa mini. Ri humbula nga generation ino uri i ḓo ḓa after havha vhathu vho no ṱuwa, because Lwams Africa Group ri khou fhaṱa khamphani ino uri i ḓo tshila for miṅwaha na miṅwaha musi riṋe ro no dzhiwa nga Mudzimu. So vhaswa kha ri ḓi funge, kha ri shume nga vhuḓifhulufheli na sekele ine ra ḓi associate nayo. Ndi na dzi business friends dzino vha uri if business yanga i si khou tshimbila vha kona u nṱuṱuwedza. So sekele ine muswa a vha khayo i important badi. If muthu a kha sekele ine vha uri i kha level nthihi naye, zwi a konḓa uri a aluwe. Mara wa vhala kha sekele ya vhathu no uri vha nṱha iwe, na musi u tshi wa wa pfha motivated. Ndi khou vhona mulaedza no khou bva kha Rufus Rufus Netshidzivhanani, a ri ndi bva Thembisa Winnie Mandela hayani, ndi Musodi Dipeni, a ri roṱhe mbudziso yanga ndi ino khou ya kha Lwams. Ndi khou ḓo ḓivha uri ndo vhona na mitshini ya injection mold, nṋe ndi khou ṱoḓa u ḓivha uri a ni ṱoḓi mushumi na wa u setha, nda ndi tshi nga ḓi ḓa vho nda ḓa nda shuma. No, like ndi tshi thoma interview ndo amba uri ro lindela mi molds ine ya khou bva China. So from July hu na iṅwe production line ine ya khou thoma kha riṋe ya dzi more range dza dzi bucket. So mishumo i tshi ḓa ri ḓo advertiser kha dzi platform dza social media na kha dzi agencies dzine dza shuma u thola vhathu. Dibrenzo, he mbudziso i khou ḓa kha wami, hapfi nga nnḓani ya u sika mishumo, u ḓisikela vheu vhaṋe mishumo, ndi mini zwine na khou ita zwone u maanḓafhadza vhaṅwe vhaswa vho uri vha nge sa vhoiwe? So nṋe vhege mbili dzo fhiraho ndo breaka record yo uri ndi nṋe a South African YouTuber. Thi ḓivhi ndi zwi ambisa Mufumakadzi mufumakadzi kana munna, muthu ane a vha YouTuber fhano South Africa. Muthu, ya. Yeah, ane o holder master class. Master class zwavhuḓi vhuḓi ndi class ine ya vha i khou sumbedza vhathu uri vha itisa hani YouTube, no uri vha nga kona u phumela yo vha kone u bvelela. Sorry, u bvelela nga kha zwezwi thi. So nṋe nga nṱhani ndi kale ndo thoma YouTube yanga nga 2017, ndi na information nnzhi nga maanḓa zwi ḓa kha YouTube. So u thusa zwi amba uri ndi tea u funza vhaṅwe uri arali na vha ni tshi khou ṱoḓa u ita hezwi, ndi heyi nḓila ine na itisa yone. So ndo vha na master class yo thoma zwino nga about vhege mbili dzo fhelaho. Next master class i ḓo vha nga October ṋaṅwaha, nga nṱhani uri November na December vhathu vha vha khou vhona badi, so ndi hone hune ni a kona u ita na tshelede yavhuḓi. Ndi khou ṱoḓa uri lavhelese dzi tip edzo dzine ra nga dzi sia na vhaswa vha hone, vhaswa vhane vha khou thetshelesa vha bva masiani o fhambanaho, mahayani o yaho ngo fhambana, fhedzi a vha ḓivhi uri zwi tshimbilisa hani. Vhe ni to zwi ḓivha no zwi ḓivha zwa uri nga hetshi tshifhinga vhathu vhanzhi vha vha khou ri ṱalela, kha ḓo thusa vhaṅwe vhaswa vhane vha khou ri ṱalela kana vhane vha khou ri thetshelesa, vhane vha na dzi channel fhedzi a dzi khou shuma zwavhuḓi, uri habe ri tshi takuwa hafha hu na vhaswa vhane ri khou funa u vha maanḓafhadza, vha khou funa uri vha tshi takuwa hafha vha ri nṋe ndo zwi pfa nga Owami kha Phalaphala FM. So ndi ri zwi tshi ḓa kha YouTube, platform iṅwe na iṅwe i na milayo yayo ine ya vha, ndi nga ri ndi milayo ine a i ngo ambiwa, zwi ḓi nga khamusi na kha dzikhamphani na mini zwoṱhe. So platform ine ya vha ya YouTube. I vha uri hu na tshithu tshine ra tshi vhidza uri ndi algorithm, tshine YouTube yone ine i ḓo dzhia dzi video dzine ya khou ṱoḓa uri i dzi ise vhathuni vhanzhi, ha vha na dziṅwe video dzine khamusi ḓo balelwa uri i dzi ise nga nṱhani ha zwithu zwiṅwe zwo fhambananaho. So most of the things zwi ḓi tovha mafhungo ane uri u a dzula fhasi wa humbula uri okay, arali nṋe ndi tshi khou ri ndi khou bvisa video, zwi amba uri nṋe vhathu vhane vha mbonesa ndi vhathu vhatswu. Vhathu vhatswu a si vhanzhi vhane vha vha na dzi data kana dzi Wi-Fi dza unlimited mahayani. Zwi amba uri vhathu vhanzhi vha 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 mishumoni vha tshi khou shumisa dzi Wi-Fi dza mushumoni. Zwi amba uri nṋe ndi tshi posta video dzanga ndi tea u dzi isa kha YouTube nga tshifhinga tshine vhathu vha vha gai, vha vha mishumoni, uri vha ḓo kona u vhona thi. Zwi amba uri tshi ri weekend nṋe dzi migivhela na dzi sondaha ndi hone hune na nṋe ndi a awela, nga nṱhani ndi ḓivha uri vhathu vhanzhi vhane vha mbona vha mahayani a vha tu vha na data dzine vha ḓo kona uri khamusi vha vhone dzi video dzanga thi. So hezwi zwi tshi ḓa khamusi ndi tshi khou ri nga November na December vhathu vhanzhisa vha vha khou vhona, vhathu vhanzhi vha vha khou vhona dzi bonus nga hetsho tshifhinga. Vhathu vhanzhi vha vha mishumoni zwino hu si tshena mishumo yo salaho, hu khou ḓi sokou pfhi ḓani mushumoni ngori ri ḓo ni holela. So hu vha hu si tshena mishumo, zwi amba vhathu vha na tshifhinga tshinzhi tsho uri vha dzule fhasi vha vhone dzi video dzi nnzhi nnzhi. Zwi amba uri riṋe ri a kona u ita mini, tshelede ine ya vha nṱha nga hetsho tshifhinga, nga nṱhani uri vhunzhi ha vhathu vha vha vho no sokou tou dzula. So zwithu zwinzhi u to amba ngoho ndi mafhungo ane uri ndi zwone u ḓo tea u guda, ma hezwi ndi tshi khou amba wa zwi pfha uri ya zwi khou maker sense hezwi zwithu vha khou zwona, but hezwi arali u sa tou zwi ḓivha thi tou pfhi u ḓivha zwine wa zwi ḓivha. Kha ri ḓo lavhelesa mafhungo a masheleni uri hu khou ḽea badi nga ngei kha YouTube. Ndi khou vhudzisa nga uri u tea u vhudze mubebi wau ane a vha hayani Venḓa, u swike uri na vha ḓivha ndi mini mukegulu na mukala, nṋe ndo to ṋanga heyi ya YouTube, a thi khou ṱoḓa yo dzhena tshikolo, a thi khou ṱoḓa ita mini, kana ndo fhedza tshikolo mara thi khou wana mushumo, mara hezwi ndi zwine nṋe nda khou funa zwone. A zwo ngo leluwa uri vha tou tendela, mara arali vha tshi khou pfha wa mashikwambo ra vhone a malegere man. So u to amba ngoho nṋe tsivhudzo ine nda nga vha ifha vhathu vhaswa, arali ni na opportunity tsho ri yani tshikoloni, ni songo ri a ni khou ya tshikoloni ngo ni khou nyanga u ita YouTube. Zwavhuḓi vhuḓi YouTube ni a kona u ita ni tshikoloni. Tshikoloni ni na Wi-Fi ya mahala, tshikoloni already ni na dzi phone dza smartphone, so a huna tshino khou ni balelisa uri ni ite YouTube yaṋu ni tshi khou ya tshikoloni. Ndi nga sa advise muthu uri kha bve tshikoloni a ri khou ṱoḓa ita YouTube. Zwi tshi ḓa kha mafhungo a tshelede a thi nga zwivhi YouTube ya badela. Ndi mapfura. Tshelede i ḓa nga dzi dollar, so dollar i nṱha, especially tshi ḓa i tshi vho tshintshiwa tshi ḓa kha dzi rannda, vha khou zwi vhona. So arali ri khou ri khamusi ri khou sedza muholo, ndi holo fhira vhanzhi vhane vha khou shuma fhano. Yeah, so I think uri nṋe kha no ndi khou amba ngoho, a thi ri ndi ḓo vha ndi khou amba ngoho nga nṱhani uri a vha humbula uri like na musi arali a tou pfhi muthu o wana $1,000, nṋe muholo wanga wo thoma kha YouTube wo vha 23,000 ndi sathu ḓivha milayo, just nga u tou uri khamusi ndo vha lucky uri nda uploada dzi video dza gowa viral. So zwino ndi tshi vho kona uri ndi a kona u shumisana na algorithm, ndi hola zwavhuḓi. Wo zwi vhona zwa zwino randa yo loser value, zwi amba uri hoyu ṅwedzi ro to bukuṱa ngori yeneyo ino khou bva i tshi khou ḓa nga dzi dollar i tshi sala i tshi convertiwa kha dzi randa i vha i tshelede range. Thetshelesi wa Phalaphala FM, ro ḓigeḓa kha ino mbekanyamushumo, ri khou pembelela vhaswa. Khe vha vhaswa ro dzula navho ṋamusi vhane vha vha uri a vho ngo lindela u ṱoḓelwa mishumo kana u fhiwa mishumo, vho ḓisikela mishumo vhone vhaṋe. Ndi khou ḓo vhuya ngeno kha kana uri khaedu yo khawa khawa miḓagasi a huna na muswa na muthihi ane a vha ramabindu, khamusi a si vhanzhi vhane vha nga amba uri riṋe a ri kwami, vhunzhi havho i a vha kwama. Vhaṅwe ri tshi khou amba zwa zwino vho no tou vala mabindu avho ngori vha ri zwi a fana, ri ite mini? Zwe zwino a si kale kale ndi khou bva u vhona muṅwe ane a vha uri u ita dzikhuhu, a ri a dzi tsha tshila, u tshena na nthihi no khou tshila ngori khuhu dzi vha dzi khou ṱoḓa mini luvhone. Ni nga eletshedza mini kha vhaswa vhane vha khou ṱangana na khaedu? Ende a si yone khaedu yo khawa khawa muḓagasi fhedzi, hu na khaedu nnzhi dzo yaho ngo fhambana. Ndi khou tou nanga heyi nga nṱhani ya uri a iho zwanḓani zwa muthu. Tshithu tshine nda nga eletshedza vhaswa vhane vha khou ṱangana na heyi tshenzhemo ndi uri o zwi amba zwavhuḓi hafhanoni muṅwe nga nṋe uri ri tea u vha na vhathu vhane vha ḓo kona u ri tikedza vha ri ṱuṱuwedza musi ri tshi khou ṱangana na tshenzhemo dzo imaho nga u ralo, ngauri heyi ya load shedding ndi tshenzhemo yo sedzanaho na muvhuso. And riṋe sa vhaswa vhane vha vha na mabindu ane a khou kwamea nga heyi tshenzhemo, a huna ri nga zwi itaho nga nnḓani ha u amba na muvhuso, ri tshi khou amba nawo uri Heyi challenge i khou ri vhulaela mabindu and a ri koni u isa phanḓa kana a ri koni u vha productive kha heyi ikonomi, ngauri arali na musi nda vhudza vhaswa vhanzhi uri kha ri renge generator kana kha ri ṱoḓe dziṅwe dzi solution, u amba ngoho ndi dzi overhead costs dzine dzi a kwama uri business i khou generator masheleni o imaho nga nḓila ḓe. Zwino tshine nda nga ṱuṱuwedza vhaswa ndi tsha uri ri songo ḓiimisa ri roṱhe, kha ri wane khamusi muṅwe muswa arali ndi khou renta vhengele hanefho Ṱhohoyanḓou ane ndi nga kona u dzula fhasi naye nda ri ei ri khou kwamea roṱhe hafha fhethu, a ri ṱoḓi khamusi generator ine ri ḓo ḓi badelisana piṱirolo na, u itela uri bindu ḽi kone u ya phanḓa mara vhathu vha sa khou spendesa masheleni ane a ḓo vha na uri ḽiṅwe ḓuvha ndi profit kana ndi dzi overhead cost. Mara iṅwe ngeletshedzo ine nda khou ṱoḓa ifha vhaswa ndi ya uri ndo no zwi vhonesa hunzhi nga maanḓesa ngori ndi na vhaṅwe vhaswa vhane nda ita vhubindudzi nao. Musi vhathu vho no wana dzi contract vha mbo ḓi gidimela luxurious lifestyles kana vhaṅwe vha mbo ḓi ṱoḓa hezwi zwine zwa vhidzwa upfhi overhead cost. Hezwiḽa zwo khubisa zwe nda ndi khou zwi amba. Ndi zwezwo Miss P. Ro wana contract ṋamusi mainini uri Mpumalanga, mara muthu vho ri vhudza uri head office yawe i Sandton. Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine vhaswa vhanzhi vha khou tea u zwi ṱhogomela ngauri zwi khou itea. Ni kha ḓivha hanefho Rams i hone khamphani ngei Venḓa. Office. No, a thina head office Ṱhohoyanḓou. Hai, na musi sa tuvha head office mara i hone vho ndi khou amba uri office ine ya vha Ṱhohoyanḓou. No, a ri na office Ṱhohoyanḓou. Ndi khou ḓo uri ni ite muano hafha vhathu vhoṱhe vha tshi khou thetshelesa uri i ḓo vha hone zwone zwino sikale. Ndi shumela Venḓa, i ḓo vha hone. Nda ndi tshi kha ḓisa phanḓa kana. Zwino nṋe nda ndi khou ṱuṱuwedza vhaswa uri mafhungo a u ṱoḓana na dzi cost dzine a dzi relevant na bindu ḽine muthu a vha khaḽo ri tea u ṱutshela kule nazwo. Hezwi muthu o wana appointment letter kana ndi hanefho thendarani kana ndi kha maini kana ndi kha iṅwe feme hanefho, u mbo ḓi gidimela Diamond Walk na invoice sathu badeliwa. Ndi zwithu zwine vhathu vha khou tea u zwi ṱutshela uri o zwi amba lwa musi hafho uri maṅwe mabindu a ṱangana na dzikhaedu khamusi dzo nonga dzo badela vhashumi, mara vhashumi vha songo litsha u badeliwa ngauri muthu khamusi u khou badela installment tsha V class. Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine vho ramabindu vho nonga vho riṋe vha vharema vha tea u zwi ṱhogomela hezwi zwithu, ngauri arali muthu a sa khou reinvesta kha business yawe kana dzi idea dzine a vha nadzo, u tea u zwi ḓivha uri tshikhala tshawe vhubindudzini a tshi ngo lapfesa. Zwino ri tea u tshi lapfisesa nga u dzula ri tshi khou servisa business yashu, ngauri arali vhashumi vha takala, arali contract ra i delivera on time, ndi hone bindu ḽashu ḽi tshi kona u aluwa. Ro ṋewa kha muswa no khou ri nṋe ndi khou ḓo thoma u thendara matshelo ḽi tshi totsha, u khou funa u vha na mina mina hone u zwi itisani? Kha muswa ane a khou nyanga u thoma u thendara Miss P u bva matshelo, hu na luya luambo lune vhakegulu kale Venḓa ngei ra ri tshi aluwa vha tshi ri munna ndi baki. So nṋe ndi khou uri munna ndi CK, ni tea u vha na CK yo redzhisiṱariwaho na CSD. Heiḽa CSD i shuma shango ḽoṱhe South Africa. Habe riṋe ri zwi pfesesi, hu na vhaṅwe vho no khou thetshelesa vhane a vha zwi pfesesi uri CSD ndi mini, ndi zwi wanafhi, ndi sokou vuwa nda sokou vhidzela nda ri CSD a bvelela. Ndi khou amba uri kha ri bvele khagala ri ḓivhe na zwa uri muthu o ya gai. Hora ḽa u Venḓa hu na fhethu hune khamphani dza vulwa hone ho nonga SIDA. SIDA ndi zwiimiswa zwo no fhiwa dzi tshelede nga muvhuso uri zwi thuse vhaswa u kona u vha vulela dzikhamphani dzi fhelele. So na nṋe ndi tshi thoma u vula khamphani yanga ya Dream Family, ndo i vula nga 2015 SIDA Ṱhohoyanḓou. So ni ya haningei na swika na vula na wana thuso SIDA. Ndi khou vhona mbudziso yo no khou ri zwi ḓura u swika ngafhi u ṅwalisa bindu ḽau ḽa vha mulayoni, nahone ndi afhio maga ane na fanela u a tevhedza u itela u ṅwalisa mabindu aneo? Ndi pfunzo bele. U vula bindu a zwithu zwine nda nga ri zwi a ḓura. Just ni na I think ndi tshi vula khamphani yanga nda ndo fara 300 rand honouḽa ṅwaha nga 2015, thi ḓivhi zwa uri zwino zwi vha zwi khou ita vhugai, i kha ḓivha 300. So and then ndi zwithu zwine a zwi konḓi u zwi ita, na ya haningei SIDA vha ḓo ni thusa. And then also ni ḓi tou ṱuwa no fara ID fhedzi, basa yaṋu, a zwi ṱoḓi na tshiṅwe tshithu na tshithihi u vula khamphani. Ndi khou vhona na mbudziso ine ya khou ḓesa hafha ino khou vhudzisa upfhi No vha ni na vhugai musi ni tshi vula bindu ḽanu? So ndi khou ḓo ri nga muthihi noṱhe ni mbudza uri vhewe no vha ni na vhugai, ngori vhaṅwe ndi vhona ungari zwi muhumbuloni mani, u sokou pfha ungari nṋe mara musi a thina na vhugai, a thina na 10 rand, a thina na mini, zwi amba uri a thi nga iti tshithu, ndi ḓo lindela zwezwo ndi tshi thoma u vha na dzi 1000. Zwino vhewe ri vhudzeni uri na ni na vhugai banngani musi ni tshi vula mabindu a vheiwe. Nṋe ndi tshi vula khamphani yanga nda ndo fhiwa 300 nga makhulu wanga, nda ndi sina na peni. Ndo fhiwa 300 na 50 rand yo ṋamela, nda ya Thohoyandou, nda swika nda vula khamphani, nda vhuya hayani. Zwe nda ita zwone ndi u thoma u tsheka kha dzi tender bullet in, nda tsheka uri hu na mishumo gai ine ya vha hone. Ndi tshi downloada dzi document dziṅwe ndi ḓi to senda nga email, no dzula hayani ni songo ya. So ndo ita zwithu zwo no nga sa zwezwo, and then nda wana nthihi yo thoma, ndi yone yo itaho uri ndi kone u tevhelelana na hezwi zwithu zwine nda vha khazwo ṋamusi. Owami, u bva haningei murahu musi ri tshi kha ḓi tou vha kharavanani. A nṋe u to amba ngoho nda sina tshelede. Na peni. Ha, nda sina tshelede u to amba ngoho, nda tshi khou ḓi tou humbela kha havha vhe nda vha ndi navho. So arali khamusi u tshi thoma ndo renga founu athi ya 3000, mara na yone uri ri renge ro tea u pfuluwa ro dipota ya Klipspruit. So kha tshelede nda tshi renge dziḽa dzi data ungari dza tshi ita 3 randa kana ha huna dziṅwe dza 10 randa dziḽa dza vhusiku nṋe ni dzi wana ubva nga 1 ya maḓau tsha u swika nga 7 ya matsheloni dza Cell C, unga ri tsha tou humbula uri dza dzi vhugai, mara nda tshi shumisa dzedziḽa zwi amba vhusiku vhaṅwe vha eḓela nṋe ndi sa lali ngori nda sina tshelede. Mara ndo kona nda ḓi kona u guda zwoṱhe zwe nda ndi khou tea u guda, ndi tshi kona u posa dzi video zwezwo vhukati ha vhusiku u swikela zwino. Kana u bva haningei khou vha president ya SRC Vets u swika ni tshi vha na itsho tshiimiswa tshaṋu. Nṋe bindu ḽa u thoma ḽe nda vha naḽo ḽa ḽi si formal, ḽa ḽi songo redzhisiṱariwa, nda ndi sina CK number sa zwe muṅwe zwi ambisa zwone. Nda ndi khou ḓi ita zwezwi zwa u wana vhagudiswa vha 10 kilasini yanga vha sa khou pfesesaho vho lini, nda ri nga inga mugivhela ni ḓi swika avho ni ḓo ḓi mpha 300. Zwino ndi tshi thoma bindu ḽanga nda ndi khou shuma ngo dzhia tshelede ya cash, ndi tshi ya banngani vhoi nda ndi si tsheho kha position ine nda nga kona u gudisa vhathu. Zwino ndi na bank account dzo no swika 4 dza business dze nda dzi redzhistara dze dza valiwa ngauri ha hu sina tshithu tsho no khou dzhena. Mara ndi tshi ḓi redzhistara vho nda ndi tshi khou ḓi fana na muṅwe muswa nga hafho ndi na 300. Mara vhonani ni muswa ni tshikoloni, ni khou ri vhane vha vhori a vha khou pfesesa kilasini nga vha metse nga vha sense nga vha tshiṅwe na tshiṅwe hanefho hune na vha hone vha ni fhe tshelede a si tsha muṅwe. Ndi khou amba uri a ni khou founela muthu na ri nḓadziseni kana ndi zwone, ndi tsha muṅwe na ine khamusi vhabebi vha khou ḓi rumela vho, arali vha khou ḓi rumela vho i a ḓivha yo tikedziwa vho nga iṅwe yo no vhonala muthu wa ḓi kona vho u sumbedzisa uri no u na zwine a khou ḓi thusa ngazwo. Rams, no vha na vhugai? I think ndo thoma zwa vhubindudzi ndi kha ḓivha VUT, company ya si register-iwa. Ndo thoma I think nga 30 randa, nda ya nda renga dzi cartons dza mafola. Nda ndi sa dai, thi khou ri vhathu vha dai ngeno. Nda ndi sa dai. Ndi iḽa ya cannabis. So nda thoma u rengisa mafola zwezwo, business ya ḓivha i khou aluwa nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Ndi ye na muhumbulo wa business wa thoma wa muhulwane. Then fortunate enough for me, ndi tshi fhedza varsity ndo ya nda shuma kha ḽimaga ḽa goloi, nda thoma u save, nda thoma u save, nda thoma u save u swika ndi tshi yo fhedza nda resign, nda vha na tshelede nda i save nge murahu ya kona u fhaṱa Lwamsa Africa Group. Mara these days I'm happy ngori muthu wa kona u ita business plan aya kha dzi institutions dza government, so you can start nga 00, government ya funda everything. Kha musi ngo pfufhifhadza ndi khou ḓo lavhelesa mafhungo o vhulunga masheleni, no sumbedza mafhungo o vhulunga masheleni zwino sumbedza zwo ni thusa nga maanḓa. Eletshedzani vhaswa, ene ri khou baleliwa mani, hei u tou dzhena nyana zwiṱukuṱuku nyana, hei u khou funa u sumbedza uri ya no tshelede a i ḽiwisa mahuyu, i to shumeliwa, i tshi khou ḓa zwi a takadza, mara u i spenda zwo leluwa and u wana iṅwe zwi a konḓa. So nṋe ndo guda u save ndi kha ḓi vha murahu, zwe zwiṱukuṱuku ndi a save, na ṋamusi ndi kha ḓi save. Saving yanga ndi yone yavhuḓi, ndi yone i khou director, yo mpha discipline na ya company uri if nda ndi songo kona u save murahu hangi nda ḓo vha ndi sina discipline, maybe nda ḓo vha ndi tshi khou Badela dzi V class nga tshelede yo badela vhashumi, so saving ndi yone ya vhuḓi nga maanḓa. U bva tshe ra posta hafhanoni ra ri khou wanesa mbudziso nnzhi dzi khou vhudzisa uri hu pfhi hu na muṅwe muthu ane khamusi ni nga ḓi humela kha ene a swika na ri ni khou humbela love back, mara thi khou ḓo ri ni zwi fhindule hezwo, ndi khou ḓo ri thome ngeno kha Roṋewa musi ri tshi khou khunyeledza ino mbekanyamushumo. Ndi khou ḓo ri ri eletshedze vhaswa, ndi khou ri ndi tshi swika magumoni hafha nda zwi vhona zwori a zwi khou ṱoḓa fhedzi masheleni, a zwi khou ṱoḓa fhedzi u thusiwa, zwi khou ṱoḓa zwithu zwinzhi nga maanḓa kha nṋe sa muswa. Zwino thusani vhaswa ni tshi khou zwi humbula muhumbuloni zwo ri khou amba na vhaswa hanevho uri a vhashumi, vhaṅwe vho dzula vha ri ro lindela muvhuso u tshi ri thusa, ri tshi khou lavhelesa mabindu oṱhe o yaho ngo fhambana. Zwine nda nga thoma ngo u ni vhudza zwone no dzula hayani sa muswa ndi uri ini muṋe thembisani, thembeyani kha ini muṋe, and then ni ye ni zwi bvisele kha muthu ane na khou humbula uri a nga kona u ni thusa. Ni ivhani muthu ane muthu u a kona uri o musedza a thembisee, na ini ni thembisee zwi tshi khou bva mbiluni yaṋu. Tshiṅwe tshifhinga ni a wana no sokou dzula nga nṱhani uri ini ni so ani thembisi, nda tori okay na ḓa kha nṋe ri ni khou nyaga 300, ni khou nyaga u vula khamphani, na ya na fara iḽa 300 na ḽa. So ni tea u thoma u ḓivha zwine na khou ṱoḓa zwone, ende tshiṱepe tsha vhuvhili thembisa, ivhani muthu a thembeaho kha ini muṋe na kha vhaṅwe vhathu. Owami? Nṋe khamusi ine nda ḓo thoma u amba ngayo ndi heyi ya mafhungo o vhulunga tshelede. Ndi ya uri zwine nṋe ndo no wana uri zwi a nthusa nga nṱhani a thi kha YouTube hu na zwithu zwine zwa vha bede nahone thi zwine zwa sumbedza uri pfufhifhadza uri tshifhinga ya uri arali u tshi khou ṱoḓa u seiva tshelede ḓivha uri u khou seivela mini, na uri u khou ṱoḓa u seiva vhugai, tshithu tshi khou ṱoḓa vhugai, and then u khou seivela mini, u ḓo seiva. Mara wa soko uri ndi khou vhea, ndi khou soko vhea, a huna plan ya uri ndi khou vhea vhugai, ndi khou vhetshela mini, a u ḓo iḽa badi na nṋe ro no dziḽa. Mafhungo o fhedzisela kana? Nṋe tshine nda khou nyaga u to amba tshone ndi tsho uri ndi khou ṱoḓa u ita tshenzhemo kha Owami hafhanoni uri nṋe ndi ḓo ya nda kombetshedza khantseli yanga uri kha ri ḓisetshe zwikwamani ri shume roṱhe na Owami u vhona uri heyi YouTube yawe i ḓo thusisa hani vhaswa vhane vha khou ṱoḓa u redzhistara bindu, uri bindu ḽi redzhistarisiwa hani, nahone arali khamusi hu na dzi DFIs kana zwiimiswa zwa muvhuso zwine zwa vha zwi khou fha sapoto, zwi fhisa hani sapoto vhathu vha vhaswa. Zwino ri ḓo ya kha Owami ra khokhonya muṋangoni wawe, ndi sa ḓivhi uri khamusi content yashu i ḓo disturb algorithm na, mara arali a tshi nga ri tendela ri nga zwi livhuwa nga maanḓesa. Lwams, mafhungo fhedzisela ro salwa nga minete muthihi fhedzi. Tshifhinga tsho vha tshiṱuku. Mafhungo fhedzisela ndi uri vhathu kha ri litshe u investa kha bullying ya Facebook nga maanḓa Venḓa. Dziḽa dzi data dzine khou dzi shumisa u bula vhaṅwe vhathu, ni nga attenda dzi workshop, ni nga ita research, dzi nga vha useful. So Venḓa ndi fhethu havhuḓi nga maanḓa, vhathu kha ri funane. Ro ita muano hafho na mubveledzi wanga uri ri ḓo humbela uri noṱhe hafhanoni musi ri tshi takuwa hafha ri ḓo humbela u sia zwidodombedzwa zwa vhewa kha Facebook yashu ya tshiṱitshi, uri arali hu na muswa ane a nga ṱoḓa thuso khamusi nga mafhelo a vhege a to amba na vhewe khamusi nga dzi DM vhe vho ni fhindule u tou uri vha kone u wana thuso. Khezwo muthetshelesi na muṱaleli, mbekanyamushumo yashu ya Roḓigeḓa namusi nga ḽa 14 ṅwedzi wa afha ndi ufhio wa Fulwi, hune ra khou pembelela vhaswa. Ri khou livhuwa nga maanḓa vhone vha kona u ri thetshelesa na u ri ṱalela afho hune vha vha hone. Ndi khou tenda na u pfhupula uri vhaswa zwone zwe na doba zwone. Arali vhaṅwe vha vheiwe ni songo kona u thetshelesa, ḓivhani zwa uri heinoni mbekanyamushumo i ḓo ḓa kha vheiwe muyani nga Ḽavhuṱanu. U bva kha Miss P na Mveledzi Jones, Mr Lava Lava, kha vhe madekwana avhuḓi.